kembali lagi. Yo hai guys, kembali lagi bersama gua di sini Zaidan Gaming dan sekarang kita akan bermain ML. Ya ML ya. Oke, biarin aja anak-anak itu suka Oke, kita langsung ke gameplaynya. Jangan ke gameplaynya. Yo halo guys, kembali lagi bersama gua di sini ya. Oke, tadi udah. Ini kekesaran gak sih sebenarnya? Dengar gak guys? Kalau dengar komen di bawah ya. Soalnya kemarin itu punyaku yang sekarang yang videoku itu nggak terlalu kedengeran ya. Jadi kita langsung main aja. Kecilin dulu. Langsung mulai guys. Nggak punya nggak punya teman, cuman satu temanku. Oke, ada yang dari Indonesia ternyata. Jadi kita langsung pilih hero yang seperti biasa lah. Kita milih Mia. Dan Mia ini menurutku paling pro ya untuk gua. Jadi aku langsung aku pakai ini, nanti beta spellnya aku pakai Vari, terus set emblemnya aku pakai special attack. Habis itu nanti mungkin aku akan beli Captain Tons kalau bisa ya. Bagus ini coy, soalnya coy. Kalau enggak Honor. Ya Honor. Modena Butterfly gimana sih? Coba gak cukup waktunya. Oke guys, kita langsung main aja. Ya, mungkin ini lama ya. Guys. Ya, beginilah cara menunggunya yang baru ya, yang secara live. Ya, nggak sampai 2 jam sih, nggak sampai sejaman gitu. Sepi ya. Kaget aku. Gue pakai ini dulu. Oke. Nge-lag. All troops deploy. Kita lihat di aku mau bunuh Lord coy, sebenarnya. Jadi nanti kan bisa dibantu kan Lordnya. Bisa bantu kan Lordnya. Diam dulu guys. Oke. Ayo kita serang. Mati kau. Wow. Bukan itu woi. Ayo. Ayo dimatiin. Ayo. Tidak. Tidak, dia lari guys. Oh my god. Apanya one shot? 10 kali tembakan, gila dah. Lu mending mati aja deh. Buat mati dulu. Dia gila ya. Jidat lu mati dah. Kalau dulu cepat. Oh no. Oh no, cepetan. No. Sip, nice. Oke, video kemarin kan gue agak lemes guys, soalnya itu pagi banget, itu jam 4 itu aku juga mau sekolah itu guys. Ya elah. Jadi yes, kita sekarang kasihani yang kesempatan yang tadi ya. Ya tadi kemarin bos. Ya tadi deh ya. Ketahuan nanti. Oke, jadi ini apa? Lord ya? Dia otomatis guys nembaknya. Tuh hati-hati tuh. Oke, aku nggak terlalu bisa guys kalau ML. Aku bisanya sering main tuh sama temen gua. Sama temanku itu namanya Edsel ya. Jadi dia itu sahabatku. Jadi
Kalau kalian mau lihat channelnya, nanti kalian cek di deskripsi aja. Deskripsi. Mati kau. Akhirnya 1 kill ya guys. One shot apanya 10 kali woi. Ini guys minionnya. Ngapain recall ya? Pas aku bunuh minion itu, waktu aku bunuh minion langsung the ally has been slain gitu. Keren ya. Kayak aku bunuh minion itu penting banget gitu loh. Aduh, orang itu lagi. Aku lagi yang diincar kan? Apa lu bos? Kok aku yang mati ya? Perasaan ngebug ini. Nggak terima ini, ngebug ini beneran. Oke, jadi langsung aja ya. Ini gue pindahin biar gak itu ya guys, biar gak pencet aja. Oke, gue akan ngambil foto buat itu, buat gue foto ya. Bentar. Udah kan? Oh udah. Oke. Mungkin hasil fotonya aku nggak tahu guys. Killing spree. Gue aja masih 2 ya kan. Oke, kita langsung ke turret yang sana guys. By the way sekarang mau maghrib ya guys. Masih jam 4. Aku baru pulang sekolah ini langsung recording, upload video. Dan aku masih tanya-tanya guys sama teman-teman aku Yatsel Gaming itu. Bukan namanya beneran ya, bukan namanya Yatsel Gaming beneran itu. Cuman dia kan channelnya namanya Yatsel Gaming gitu. Aku juga bukannya ikut dia gitu, enggak. Sebenarnya aku itu dari akunku kan aku iseng aja nyoba gitu, jadi YouTuber kan. YouTuber ternyata nggak bisa gitu. Aku baru pertama kali ini guys ngupload video dengan aku itu kesenangan guys. Soalnya udah punya TV baru, tab baru, ada headset baru, semuanya baru. Ya ini kesempatan emas buat jadi YouTuber gitu katanya. Lalu ya udah aku membuat video kayak ML gitu. Nanti kapan-kapan kita akan membuat video yang lain guys. Gak ini doang. Bosen dong gini doang kan. Kalian request aja apa gitu. Aduh. Aku paling gak suka guys kalau udah HP-nya kecil, kesempatan emas hilang. Kan? Kalau ngomongnya kalian itu aku nggak suka kayak gitu, berarti kalian bener. Kalau aku suka kayak gitu, mending kalian nggak usah jadi fans gua dah. Ini si pegulat itu ya. Ayo oi, cepetan oi, lama. Ngebug guys waktu kita main kan waktu itu. Buset. Ayo. Ayo mati kau mati. Tidak mati. Aduh. Aku udah mati 2. Lalu kill 3 ya guys. Kita lihat yang ini. Coy. Turret yang di sebelah kan enak coy. Langsung dimatiin aja bisa kok. Si pegulat ini ngapain ya? Lol. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Monster kill. Request to back up. Emang lordnya udah ada tempat lordnya guys. Oke kita coba ke sana dulu ya. Aduh ada ini lagi. Si bajingan. Aduh cepet banget ya. Ini kok nge-lag sih. Sorry guys kalau di sini kan iya ya.
Update internet. Oh ya, update internet. Bentar, FPS ku ngedrop guys. Bentar ya. Bentar, tungguin dulu. Akhirnya guys, gak ngedrop lagi. Dan ini baru beberapa menit. Hapus data yang tidak perlu. Itu membuat nge-lag guys. Kalau kalian di Samsung selalu ada gituan kan. Oke. Mati kamu. Lu mati aja. Ya apa sih maksudnya? Kebingungan kan. Lordnya udah ada nggak? Belum. Ini aku yang nge-lag apa emang Lordnya nggak ada ya? Mungkin kita cek dulu deh. Soalnya udah ungu. Tar. Aku ngajak teman-teman gua dulu guys. Duh. Nge-lag kan? Nah. Nge-lag ternyata. Nice. Your team destroyed a town. Attack. I could hit you and let you die in a mile away. Suaranya kok jadi gitu dah. Cuma segitu dah. Buset. You can't run from my arrow. Aduh. Woi. Lo. Ya elah. One shot, one kill. Woi, bantu gua, woi. Bantu gua, lol. Destroyed. Request back. Ya elah. Request backup. An enemy has been slain. I can hit you and let you die in a mile away. Nggak membantu nih, guys. One shot, one kill. Mungkin gua di sini ya. Lu ngapain nyerang yang itu? You're going. Ini ayo mana ayo. Nah. Ayo. Aduh, knock back lagi. Aduh, tidak, tolong. Tidak, tolong. Killing spree. Temen gua nggak bantu guys. You can't run. Padahal kan bisa dibantuin Lord nanti. Lord, boy. Destroyed a turret. You are monkey. Frustasi aku. Ally has been slain. I can hit you and let you die in a minute.